W dzisiejszej kartce z kalendarza adwentowego nauczę Cię słów jednej z najpiękniejszych kolęd na świecie. Silent Night, czyli cicha noc. A właściwie to oryginalnie Stille Nacht. Po raz pierwszy została wykonana w czasie Wigilii w kościele w Austrii w 1818 roku. Od tego czasu Stille Nacht przetłumaczono na ponad 300 języków, w tym oczywiście na język polski. Tę kolędę znają, myślę, wszyscy, więc będzie Ci łatwiej uczyć się polskich słów, nucąc jednocześnie melodię. Razem przeanalizujemy pierwszą część, pierwszą zwrotkę, a potem samodzielnie możesz spróbować z pozostałymi. Możesz oczywiście też śpiewać. Najpierw przeczytam całość bardzo powoli. Cicha noc. Święta noc. Pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka snem. Nad dzieciątka snem. I jak widzisz, na czerwono i zielono zaznaczyłam kilka dość trudnych kombinacji polskich liter i pomogę Ci teraz w ćwiczeniu wymowy. Zacznijmy od pierwszego wyrazu, bo tam pojawiają się dwie litery, które często sprawiają problem. Ci. Ten sam dźwięk pojawia się w wyrazie ciemno, ciepło lub na przykład cię. Kocham cię. Ci. Zaraz po ci mamy cychy. Tak samo jak w wyrazie chleb, tak samo jak w wyrazie choinka. Chy. Cicha. Cicha. I potem jest noc. Noc jest dość łatwa. Znasz to chociażby z takiego słowa jak dobranoc. Ja zaznaczyłam to cy tutaj tylko dlatego, że bardzo często studenci anglojęzyczni mają ochotę czytać to jako nok, czyli to cy jako k. Ale noc tak samo jak dobranoc, co. Cicha noc. Święta. Znasz to si chociażby z wyrazów śnieg lub inaczej zapisane, ale ten sam dźwięk się, siebie. To, co może być tutaj jeszcze kłopotliwe, to wy, które następuje po si, które bardziej brzmi jak fy, święta, fy, święta. No i oczywiście nasze nosowe e. Najłatwiej będzie sobie wyobrazić, że po tym e następuje n, święta. I wtedy jest dużo łatwiej to wypowiedzieć. Jeszcze raz pierwsza linijka. Cicha noc, święta noc. Później jest trochę łatwiej. Pokój niesie, więc znowu tutaj mamy to si, niesie ludziom wszem. Zaznaczyłam wy i szy, ponieważ wy przed szy brzmi jak fy, wszem, wszem. Podobnie jak wtorek, wszyscy, wszem. Potem mamy au, które najlepiej przeczytać razem, au. I wyraz, który być może wygląda bardzo dziwnie, bo na pierwszy rzut oka widzisz tylko spółgłoski, ale mamy tutaj dwie samogłoski u, a, żłóbka. By w środku tego wyrazu brzmi bardziej jak p, żłóbka, żłóbka. Dość trudny wyraz, ale potem jest łatwiej. Matka Święta. Święta dokładnie tak jak święta noc w
pierwszej linijce, tutaj tak samo, Matka Święta. Czuwa, 3, tak samo jak cześć, czerwony, czerwiec, 3. Czuwa. Czuwa sama i wyraz dość długi, najdłuższy w tej części, ale rymuje się ze słowem święta. Uśmiechnięta, uśmiechnięta. Nad, dy tutaj nie jest trudne, ale na końcu wyrazu brzmi bardziej jak ty. Nad. Nad dzieciątka, czyli nad dzieciątka, on. Nad dzieciątka snem, ontka. Nad dzieciątka snem. I powtórzenie tej samej linijki, nad dzieciątka snem. Przeczytam to jeszcze raz i zrobię przerwę po każdym wyrazie, abyś miała miejsce na powtórzenie. Cicha noc. Święta noc. Pokój niesie ludziom wszem. Żłóbka, Matka Święta. Czuwa sama, uśmiechnięta. Nad dzieciątka snem. Nad dzieciątka snem. Niestety nie odważę się zaśpiewać tej kolędy publicznie przed mikrofonem, ale mam dla Ciebie wykonanie, jedno z moich ulubionych. Zespół nazywa się Zakopower. Jeżeli chcesz, możesz spróbować zaśpiewać tę kolędę. Pozdrawiam Cię i do usłyszenia.